Warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó, onoráre hoó zadde, onorá Twitter account kúli félo fottí zone, Twitteror mazé Moge ki ki tulé só onorá. Twitteror hotá duniyaiye lode. Oinno hotá hom lo, Twitteror hotá beci lo. E Twitter ibár mazé Arakan Bey News ibár mazé onorá giya report goró. Ze zeddúr faro eddúr. DBB Newsor mazé tuillé de Busidongor mazé Rohingyar gór fura di félaiye en hoiyé. E verify goijjé Twitter, X ibár mazé Mogor Twitter account ibár mazé tuillé de in fake news en hoiyóre. Toi onorá beggúnottún kúli féla foribó Twitter account. Onorá kúliyóre sailé dekíba, ítara Moge hondilla hondilla news ókkol sáredde, duniyaré dahádde, Twitteror hotá duniyaiye beci lo. Étolla ítara Twitteror mazé sáredde. Busidongor mazé ziín gór fura diye, íin odde noó hoódde. E group inottún, mane account inottún diya. Onoráttun fottí zonottún Rohingya báiyain fori zano, ekkán nam fori zano de ítara odde kúli féliba. Endilla Twitter account. Kúli no zanilé zane de ítarattún fusár gorí kúli féliba. Moge beci eçé Twitter lami giyói. Dór fore fán Mogottú Twitter account. Onorá ailé sai faribá. Fottóm cúrur mazé Arakan Bey News ibár mazé góliba. Onorá fori saiba, hondilla hondilla comment ókkol, description ókkol lekédde Moge. Ar iyót ekkán leikké de, ódode profile ibár mazé, Twitteror profile ibár mazé Bangali Muslim hoi. Onorá zeddúrot faro eddúror mazé fake news hoiba, inoré fake news hoi hoi. Kessú no zanilé fake news hoi hoi goríba de, comment goríba de. Twitteror mazé commentor hotá beci sole. Comment saibo de duniyar maincé. Comment hone hondilla goijjé, inor babote beci saibo de. Onorá fottí zone Twitter kúli féliba de. Facebook loi fori no táikko, YouTube loi fori no táikko. Onorá ar ki goríba hoilé, eçé ibár accountor mazé góliba. Arakan Bey News ibát góliyóre three dot asé de konar mazé, three dotor mazé click goríba. Report goríba de onorá. Three dotor mazé click gorí eçé report asé nice, reportot góliba. Reportot góliyóre yián hon dóronor reportot foijjé de yián saiba. Eçé soya, violent speech, abuse and harassment, hate. Toi yián hon dóron goillé hoilé violent speech ot goillé. Violent ot di next diba. Report goríba de ítaralla. Bade indi ekkán basiba, wish of harm. Bade indi ekkán basiyóre onorá ziyánot goillé yíanot diba, añí wish of harm diye. Submit goríba. Submit gorí bade done gorí diba. Done maille mottor ki. Ar onorá ki goríba hoilé hashtag diyóre endilla gorí diba ya. Sai ARSA re ítara Mog bagi ókkole hondilla gorí diye. Hashtag diyóre ARSA re diye, hashtag diyóre ARA re diye, hashtag diyóre tarfore RSO re diye, hashtag diyóre Muslim ore diye, hashtag diyóre Bangali re diye, hashtag diyóre Busidong ore diye, hashtag diyóre Arakan ore diye, hashtag diyóre Rakhine ore diye. Onorá engorí diba, hashtag diba. Terrorist hoine hashtag diba, onorá e hoi hashtag diba. Ar iyót ekkán soya ki tuillé ítara, profile ibáttun, Arakan Bey News profile ibáttun, giye bóle Mog bagiye modot gorédde endilla. Gura diyé ni háledde duniyare, eçé dahádde, Twitter mazé dahádde riya, X ibár mazé. Onorá iín fake hoi goríba.